Alors, bonjour d'abord. Non, quel bonjour, bonsoir. On est 1h30 du matin là. Pour celui qui veut voir la vidéo en langue française sur l'entretien de la ronde de Palestine, qu'il suit la vidéo du début jusqu'à la 13e minute environ. مرحبا اللي بده يحضر الفيديو باللغة العربية كيف يعتنوا عن العرب de Palestine أو اللوف، يتابع باللغة العربية، يتابع الفيديو من دقيقة 13 تقريبا للآخر. Ok, bon, une voix un peu bizarre, c'est parce que je suis enrhumé. En fait, je suis allergique au pollen. Et là, je suis en train de faire mon jardin, je suis en train de le nettoyer parce qu'on a la végétation partout et on a les fleurs de printemps, camomille et autres. Et voilà le résultat. Ok. Je suis allergique au pollen et j'adore les plantes. Ça n'a pas fonctionné. Hein. Bon, on va parler maintenant de l'arôme palestinium ou l'arôme de Palestine. Bon, en fait, pour le nom en arabe c'est louf, le louf. Mais les habitants du sud, les grands-pères et les grands-mères du sud Liban, lui ont donné un autre nom que je ne vais pas dire et je ne vais pas dire. Imaginez-vous le nom. Déjà vu la forme de la fleur et la couleur, imaginez vous-même le nom donné à la plante par les grands-pères et les grands-mères du sud Liban. Imaginez, moi je ne vais pas vous dire le nom. Bon, on va commencer, j'ai mis juste les étapes. On va commencer, bon, il est 1h30 du matin et je suis obligé de faire, et je ne vais pas bien, mais je suis obligé de faire pour ne pas, déjà la fleur commence à faner et je ne veux pas que les feuilles aussi fanent. Parce que je n'irai pas au sud Liban avant 3 semaines et donc je vais faire la vidéo sur la ronde de Palestine. Bon, on va parler maintenant de l'origine de la plante. J'ai juste fait les notes comme je vous ai dit. C'est une plante originaire à la base de Palestine, des pays du Canaan et de Phénicie. Donc on parle des côtes syriennes, libanaises et palestiniennes. C'est une plante qui était utilisée de toute façon il y a près de 5000 ans en médecine. On dit que c'est pour soigner les cancers, les brûlures, les rhumatismes et autres. Bon, je ne suis pas docteur, je ne suis pas médecin, je ne sais pas. C'est ce que les spécialistes et les historiens disaient. Moi, je ne sais pas, j'étais pas né il y a 5000 ans. Et en Égypte aussi, elle était utilisée. Mais maintenant, on trouve la plante partout sur le bassin méditerranéen et sur presque tous les continents. Bien sûr, par semis. Elle s'est propagée par semis parce que je l'ai partout dans mon jardin. Elle se propage par semis, elle se sème tout seul à l'état naturel. Je l'ai partout. Bon, on va parler de où elle pousse par l'exposition. Donc, c'est une plante originaire du Levant, donc de la Palestine, du Liban et de la Syrie. On va le trouver partout dans cette région à l'état naturel. La rusticité, bon écoutez, c'est une plante méditerranéenne, donc elle sera rustique entre 0, -2, voire -5 degrés. Elle pourra résister à -5 degrés, -6 degrés. Si vous êtes dans une région où les températures descendent en hiver pendant de longues périodes à -5 degrés, faites attention, la plante, c'est un bulbe en fait. Le bulbe pourra geler, donc il faut l'enfoncer un tout petit peu plus dans le sol. Bon, l'arrosage. Aucun arrosage. Elle va pousser en pleine terre dans les jardins, aucun arrosage. Elle va se contenter de la pluie. De toute façon, c'est un bulbe, elle ne doit pas être arrosée. Si vous l'avez en pot, ok, une fois par semaine, une fois chaque 10 jours peut-être, vous l'arrosez, d'accord, mais faites attention que le sol, que la terre commence à devenir bien sec, bien sèche plutôt, on dit une terre, bien sèche avant d'arroser à nouveau. Mais si la plante elle est en pleine terre, si la plante elle est en pleine terre, bon, je reviens.
Non, ça va, c'est passé. C'est passé. Si la plante est en pleine terre, alors n'arrosez pas. Moi, je ne l'ai jamais arrosée. Elle pousse depuis toujours au sud Liban et partout. De toute façon, elle va faner. Après la floraison, elle va faire les graines. Après, la plante va disparaître. Elle va rentrer en repos végétatif, en bulbe, comme les tulipes, comme tous les bulbes de toute façon. Donc pour l'arrosage, comme j'ai dit, ce n'est pas nécessaire. Oubliez l'arrosage si elle est en pleine terre. Pour la floraison, c'est une plante qui va fleurir selon l'exposition ou au début du printemps ou un tout petit peu avant le printemps, donc à la sortie de l'hiver, ou à la fin du printemps. Ça dépend des régions. Bon, de retour. Désolé, hein, je vous ai dit que je ne vais pas bien. Bon, c'est pas grave. On parlait de la floraison. En fait, c'est une plante. Si elle est en plein soleil, elle va fleurir plus rapidement que les autres. Donc, une floraison précoce. Mais si elle est à la mi-ombre, j'ai fait une vidéo comme ça. Je vais faire le montage. Vous allez voir, j'ai les deux exemples à la mi-ombre. Donc, un tout petit peu de soleil. Et après, la lumière, elle va fleurir. Celle-là, elle était à la mi-ombre, donc elle a fleuri maintenant. Ceux qui ont fleuri en plein soleil, elles ont déjà fané et elles vont commencer à faire leurs graines. Et si la plante est à l'ombre, alors elle va fleurir dans 2 ou 3 semaines, pas maintenant. Parce que c'est une plante, est-ce que j'ai parlé de l'exposition? Ouais, on a arrivé à l'exposition, parce que c'est une plante qui va se plaire. Bon, à l'ombre, à la lumière bien sûr, pas dans la chambre, hein. À la lumière, à la mi-ombre, ou alors en plein soleil. Elle va aimer les trois emplacements. On est arrivé, on a parlé de l'exposition. On va parler de l'engrais. Aucun engrais. La plante en pleine terre va se débrouiller tout seul. Je les ai dans mon jardin il y a près de 30 ans maintenant et elle se débrouille toute seule. Je n'ai jamais donné de l'engrais. Donc oubliez l'engrais, c'est pas nécessaire. Sauf si elle est en pot, vous voulez la garder en pot, bien sûr. Alors si elle est en pot, on va utiliser un engrais spécial plante fleurie, puisqu'elle va nous donner des fleurs, ou alors plante verte pour ses feuilles. Mais c'est pas nécessaire, hein, c'est pas nécessaire. Elle va se débrouiller tout seul. Mais après quelques années, bien sûr, le pot va s'épuiser. Alors il faut faire un apport d'engrais. Mais en pleine terre, oubliez l'engrais. Et pour l'engrais en pot, c'est au début de la végétation, donc à la moitié de l'hiver, à la sortie de l'hiver. Dès que la plante commence à démarrer, on lui fait un apport d'engrais liquide, bien sûr, et une fois ou 2 fois, et c'est terminé. Hein. Maintenant, pour le sol. C'est une plante qui va pousser dans n'importe quel sol à condition qu'elle soit bien drainée. Donc pas une terre argileuse, c'est un bulbe. Les bulbes ne se plantent pas dans une terre argileuse au risque de pourrir. Bon, elle pousse dans mon jardin dans une terre calcaire. De toute façon, le Levant, d'où elle est originaire, c'est une terre calcaire. Donc n'importe quel sol, ça va, il n'y a pas de problème. Si vous voulez la mettre en pot, alors utilisez un terreau spécial bulbe ou alors un terreau spécial plante fleurie ou une terre de jardin, ça passe. Pour le rempotage, écoutez, en pleine terre, on ne va pas la rempoter, c'est normal, mais si elle est dans un pot, disons chaque 2 ou 3 ans, la plante va devenir un tout petit peu plus grande. Donc il faut la rempoter dans un pot un tout petit peu plus grand. La multiplication, bon, où on va diviser. Si elle a des petits bébés qui vont pousser à côté, on va les diviser, c'est pas un problème. Mais la meilleure façon de multiplier la plante, c'est par semis. Elle va pousser naturellement. Si vous avez une seule plante dans le jardin, dans quelques années, elle va envahir le jardin. Elle va faire, après la floraison, elle va faire une tige avec des petites... une grappe comme ça, avec des petites graines orange. Verts qui vont devenir orange après et qui vont tomber dans le jardin avec le vent, avec les oiseaux, n'importe quoi.
et elles vont se multiplier naturellement. Donc la meilleure façon de multiplier la plante, c'est un semis. Les insectes nuisibles, j'ai parlé des insectes, j'ai noté les insectes. Les insectes, au fait, j'ai jamais eu d'insectes sur les aromes de Palestine dans mon jardin, aucun. Mais quand on fait des recherches sur l'arôme de Palestine, on nous parle des trips et des pucerons. J'ai jamais eu ni de trips ni de pucerons. Tant mieux, tant mieux. Mais si on a, en cas de trips et pucerons, c'est simple. Du savon noir, du savon liquide, n'importe quel savon, on mélange avec de l'eau. Pour les pucerons, une seule fois, c'est terminé. En 15 minutes, tous les pucerons seront morts. Mais les trips, ça sera un peu plus difficile. Il faut pulvériser 2 ou 3 fois par jour pendant, disons, 4-5 jours. Déjà, les trips n'aiment pas l'humidité, donc elles vont dégager. Et le savon va les faire... ils ne vont pas aimer de toute façon le mélange d'humidité et du savon, donc ils vont dégager. Ça, s'ils ne sont pas morts, je le dis. Ah, la toxicité et en même temps comestible. C'est une plante qui va être comestible, qui est comestible en Palestine. Les Palestiniens l'utilisent dans la nourriture. Bon, au Liban, je ne sais pas si on la mange, mais en Palestine, elle est comestible. On l'utilise dans les plats. Mais à condition en petite quantité. C'est une plante, si on consomme beaucoup, elle pourra faire des nausées ou alors des diarrhées et autres. C'est une plante qui est toxique mais comestible. Il ne faut pas trop consommer, il faut consommer en petite quantité. En fait, c'est comme les fèves. Les fèves, c'est la même chose. Les fèves, elles sont comestibles et elles sont très bonnes, mais en grande quantité, elle peut être toxique. Elle peut faire des vomissements et autres, et des maux de ventre, et voilà. Bon, écoutez, j'ai tout dit sur la plante, hein. J'ai plus rien à dire, mais c'est une plante qui va pousser facilement, sans entretien. Vous lui foutez la paix, c'est tout. Elle va pousser en hiver, se développer, elle va donner sa fleur au printemps, en été. À la fin du printemps, elle va faire ses graines. En été, la plante va disparaître complètement. Voilà. Bon, c'était tout pour l'arôme de Palestine. Et j'espère qu'elle vous a... Ah oui, une autre chose. Pour la fleur, elle va donner une odeur désagréable. C'est comme les plantes carnivores. Une odeur désagréable de viande pourrie ou quelque chose comme ça. Je ne sens pas, j'ai le nez bouché. C'est mieux. Pour juste attirer les mouches et autres, les insectes qui vont la polliniser. Bon voilà, là, ici c'est à la mi-ombre là. Elle est à la mi-ombre, c'est pour ça qu'elle fleurit maintenant. Bon, je vais pas faire la vidéo maintenant là parce que j'ai pas le temps. Je vais couper quelques feuilles et la fleur et je vais faire la vidéo à Beyrouth. Bon, au fait, elle va pousser partout dans mon jardin. J'en ai même un bébé qui pousse là. J'en ai là-bas. J'en ai des arômes. J'en ai partout dans mon jardin. Elle se multiplie par semis. Voilà, en plein soleil. Elle a déjà fleuri et fané. Mais à la mi-ombre ou à l'ombre, la floraison va démarrer maintenant. Je vais vous montrer l'exemple de la vidéo. اوكي لكن بدي احكي هلا عن الارم بفلسطين ارم بالستينوم او اللوف بالعربي لوف فلسطين. هلا عندنا بالجنوب جاي من الجنوب هيدي طبعا عندنا بالجنوب الختيره يعني جدي ستي بيسموها اسم ثاني اكيد ما حقلكم شو هي الاسم روحوا اسالوا الختيره يلي بالجنوب بيقولوا لكم شو الاسم بس حاعطيكم شويه معلومات. شكلها للنبتة شكلها للوردة ولونها للوردة لحالكم لازم يجي شيء عبالكم. أنا ما حقلكم شو الاسم روحوا اسألوا الختيرة تبع الجنوب هن بيقولوا لكم شو اسمها بالجنوب. هيدي ستة كل نهار بتضلها تقول لي اسمها هي وبالها بالجنينة. طيب خلينا على الاسم المعروف اللي هي اللوف. هلا أنا حطيت بس الإيتاب اللي بدي أحكي عنهم. بدنا نبلش بالأصل. هيدي نبتة أصلها مثل اسمها أرام دو فلسطين يعني لوف فلسطين يعني أصلها من بلاد الشام.
تحديدا من فلسطين، يعني من ارض كنعان، عم نحكي عن كنعان، من ارض كنعان وفينيسيا، يعني عم نحكي عن فلسطين، لبنان وسوريا. بس بعدين هلا توزعت من البذر طبعا على كل البحر الابيض المتوسط، حتى بنلاقيها بعده كونتينات، بنلاقيها بامريكا، بنلاقيها باسيا، بنلاقيها حتى بافريقيا كمان. فهيدي نبته اخذت توزعت على كل الارض، بس هي اصلا من بلاد الشام، يعني عم نحكي عن جبال بلاد الشام، فلسطين، لبنان وسوريا. هلا روستيسيتي، تحملها للبرد. فيها الارض بفلسطين حتتحمل اللوف، حتتحمل بين الصفر -2 -5. ممكن اذا كان الفتره كثير قصيره ممكن تتحمل -5 -6 تحت الصفر، بس مش اكثر من هيك. اذا عم نحكي عن ابو جمعه، اذا في عاصفه واذا كنتوا بمنطقه الحراره بتنزل -5 تحت الصفر حتتحمل، بس مش اكثر من هيك. اذا كنتوا بمنطقه عن جد الحراره بتضلها تحت ال5 تحت الصفر كل الشتويه، ما بيسوى، الافضل او البصله، لانه هيدي بصله، او بدكم تزرعوها بغمق اكثر شوي لتحموها اكثر، او ساعتها ما بعرف ما تزرعوها. اصلا هي لحالها حتفرخ. انا مش زراعه، انا بتطلع بالجنينه عندي اياها وين ما كان بالجنينه، وين ما كان بتضلها تفرخ لي وين ما كان. واصلا مش بالجنينه، بكل جنوب لبنان موجوده، بيروت لا، مش شايف ولا مره من بيروت، ما بعرف اذا بتطلع، انا مش شايف، بس بالجبال موجوده وين ما كان. كان عم بقول لكم، نسيت اقول لكم شيء، صوتي غريب شوي لانه عندي كان بالجنوب عم بشتغل بالجنينه وعم بشيل العشب وهيدا، وعندي حساسيه على الربيع، عندي حساسيه الربيع. انا يعني بحب الورد، من عشاق الورد، بنفس الوقت عندي حساسيه على الورد. انا كيف ظابطه ما بعرف. فكرمال هيك شوي مريض، وهلا الساعه 1:30 الصبح، كان لازم اعمل فيديو بكره او بعد بكره، بس طبعا رجال الورد بلشت تدبل، ما بعرف اذا الورق حيضمن، فقلت لا بعمل الفيديو هلا حتى لو كنت شوي مريض، ما في مشكله. المهم مش شكلي، المهم تعرفوا عن النبته. هلا الارزاج، السقايه، انسوا، ما بتنسقى اللوف، ما بتنسقى بالمره، لانه حتطلع بالجنينه بشكل طبيعي، والشتاء هي حتعطيها مي. انا بحياتي عندي تقريبا من 30 سنه بتطلع هيدي اللوف بالجنينه عندي، بحياتي مش سقيها، لانه بتطلع بالجنينه واصلا حتختفي باخر الربيع اول الصيفيه، حتختفي، بدها ترجع السيكل تاعولها بتطلع كيف نفس البصل، كيف كل انواع البصل بيطلعوا بيعطوا الورده، بيعطوا البذر، بعدين بيختفوا. هلا اذا كانت ببو اوكي، اذا بدكم تزرعوها ببو اكيد بدكم تسقوها، يعني تقريبا مره بالجمعه، مره كل 10 ايام، مش اكثر من هيك. هيدي بصله ما بتحب كثير المي، يعني تاكدوا من الارض اذا كانت عن جد بلشت تنشف منيح قبل ما ترجعوا تسقوها. بس بالارض انسوا. الفلوريزون، الورده، هلا انا حاعمل مونتاج صغير في نبته انحطت بالشمس. طبعا بالشمس وردت قبل هيدي ما كانت بالشمس، هيدي نص شمس نص في، بسموها مي اومبراجي، مي اومبر. وبتطلع كمان بالفي، بس الفي ما حتعطي الورده هلا، حتعطي الورده بعد جمعتين او 3، يعني عم نحكي عن نص الربيع. يلي هلا حتشوفوا الفيديو اصلا وحقول لكم ليه وردت قبل وليه هلا هيدي وردت. هيدي كانت مي اومبر، يعني نص شمس نص في. طيب الورده تاعولتها حتطلع بالربيع، من بعد الورده حتعملنا بذر مثل جراب صغير هيك، مثل عنقود صغير، وبتبلش هي خضراء وبصير بعدين اورانج. حتوقع البذر، حيوقعوا، حيرجعوا يفرخوا، او على الهواء حيروحوا بعده اماكن وترجع تفرخ. وين وصلنا؟ فلوريزون حكينا. اكسبوزيسيون، مطرح ما لازم تنزرع النبته. هيدي النبته بتطلع بثلاث مطارح، بالفي ما في اي مشكله، بالسمي اومبراج، السمي اومبر يعني نص شمس نص في ما في اي مشكله،
وتحت الشمس ما في اي مشكله، فبالنسبه للضوء ما في طبعا ما عم لكم تحطوها بالاوضه، عم بحكي عن جنينه بس بلا شمس لما بقول انه بتطلع بالفي. الانجري غذاء، انسوا الموضوع. انا بحياتي من 30 سنه لهلا بحياتي مش حاطط نقطه انجري على النبته، عم تطلع بالارض اصلا في غذاء، حتتغذى لحالها النبته وحتعطينا ورده تعولتها لحالها ومنا بحاجه لابدا اي نقطه غذاء. هلا بالنسبه اذا كنا عندنا اياها بالبو شيء طبيعي بعد سنه ونص سنتين النبته بتكون سحبت كل الغذاء من الارض، بصير بحاجه انه نحط لها انجري. بدنا نستعمل انجري سبيسيال بلانت فلوري لانه بدها تعمل لنا ورد، يعني انجري خصوصي للورد، سماد خصوصي للورد، او سماد للورق اذا بدنا نستعملها كورق. بس اذا كانت هيدي مره او اول ما ببلش تفرخ اللوف من الارض بنحط لها مره او مرتين بس كل 3 جماع تقريبا. بس اذا كانت بالارض انسوا، انا مثل ما قلت لكم انا بحياتي مش حاطط عليها ولا نقطه انجري ولا نقطه سماد وعم تطلع وعم تعطيني ورد وما في اجمل منها وبتطلع من مكان، فانسوا بالنسبه للغذاء انسوا. سول اي روبوتاج، انا عم نحكي عن الارض. هيدي النبته حتطلع باي ارض؟ حتطلع بارض كلسيه، اصلا انا ارضي كلسيه وارض بلاد الشام كلسيه، واصلا هيدي اصلا من بلاد الشام، فهيدي نبته من ارض كلسيه، بس فيها تطلع وين ما كان باي ارض على شرط انه الارض ما بتحفظ المي، لانه هيدي بصله والبصل بيكره كثره المي، كثره المي بيهريها. فاذا بدكم تزرعوها بمحل بالجنينه عندكم نقوا محل ما يكون فيه دائما مي، بس تطلع بارض كلسيه. وبالبو اذا بدكم تزرعوها بالبو استعملوا التراب الجنيني ما في ولا اي مشكله. اذا ما عندكم جنينه مش مشكله، جيبوا تيرو سبيسيال بلانت فلوري، يعني تراب خصوصي للورد وبيمشي الحال، او تيرو سبيسيال بولب، يعني تيرو تراب خصوصي للبصل للتوليب وهالقرطه. اذا ما لقيتوا مش مشكله، تراب الجنينه مثل ما عم بقول لكم ما في ولا اي مشكله، بس ازرعوها بالارض افضل من البو. اذا بدكم نصيحتي حطوها بالارض وشو بدكم بالبو. ملتيبليكاسيون كيف بنكتر منها للشتله، كيف حتتكتر، او من البيبيات اللي حتيطلعوا بحد البصله لا بقاش بدكم فيها. احلى طريقه هي بالبذر، لانه اصلا بنلاقيها وين ما كان حتطلع وين ما كان، طبعا مش البصله حتنط من مكان لمكان لتفرخ، لا هي البذر اللي حيوقعوا هن اللي حيفرخوا. فافضل طريقه اذا بدكم تزرعوا منها زرعوها بذر. وين وصلنا؟ انسكت، عم نحكي عن الحشرات. هلا هيدي النبته السبيسياليست المختصين بهيدي النبته بيقولوا لنا اللي بيجي عليها التريبس والمن الاخضر او المن الاسود. بس انا اللوف عندي ولا بحياته اجى لا تريبس عليه لا المن، بس لانه سبيسياليست حكيوا هيك انا مجبور اقول انه تريبس والمن. لنتخلص منهم ما في اهين من هيك، بنجيب مي وصابون بنخلطهم. بالنسبه للمن بنرش مره واحده ربع ساعه المن بيكون مات. التريبس عنده مقاومه اكثر، فبدنا نقص مرتين او 3 صابون عليها على مده 4-5 ايام. اول شيء التريبس ما بتحب الرطوبه فحتحل عنا. ثاني شيء ما حتحب هيدا خلطه الصابون، فيكم تحطوا تدقوا كمان بالثوم. هلا انا ما بستعملها بس انه فيكم تحطوا ثوم بقلبها، التريبس ما حتحب فحتحل عنا من النبته. بس شخصيا انا ولا مره صار عندي تريبس ولا بيوسون، اصلا النبته حتى تختفي بالصيفيه فمنا ما في لزوم، يعني ما بعتقد في لزوم. توكسيسيتي اي بلانت كوميستيبل، يعني نبته سامه بنفس الوقت نبته بتتاكل. كيف؟ هلا بفلسطين بياكلوها، انا عامل ريبورتاج عنها، مش عامل، حاضر ريبورتاج عنها، بياكلوا بفلسطين بياكلوها للوف. هلا بلبنان ما بعرف، انا ولا مره سامع انه بياكلوا اللوف بلبنان، ممكن يكون في، ما بعرف. هلا اكيد انا ما حاكل منها اكيد، بس هيدي نبته مضبوط تتاكل ولكن مسمه، كترتها ما بيسوى. كترة اذا اكلتوا كثير من اللوف ما بيسوى، لانه فيها ماده ممكن تعملكم لعيان
او تعمل لكم دياريه يعني تمشي المعده او هيك. فالكتر مثل الفول نفس الشيء. الفول هلا نحن بنسموه اذا كترت اكل فول بيقولوا بتفول، بس انا ما بعرف شو العباره بتفول انه اذا فوق. بس الفول اذا اكلتوه هي الفول تتاكل بس الكتره تاعولها ما بيسوى. واللوف نفس الشيء بتتاكل بس بنفس الوقت كتره اللوف ما بيسوى. هلا هيدي النبته بيعرفوها من تقريبا 5000 سنه لانه السيانتيفيك الخبراء فيها للنبته والهيستوريان اللي بيحكوا تاريخ بيعملوا تاريخ. هيدي النبته كانوا يستعملوها من 5000 سنه بمصر بفلسطين. الكنعانيين كانوا يستعملوها، الفينيقيه كانوا يستعملوها كعلاج، كانوا يستعملوها كعلاج بالطب للروماتيزم، للحروق، بيقولوا للكانسير كمان، ما بعرف اذا مضبوط. بس هيدي النبته معروفه صار لها كثير زمان، منا جديده ابدا. هلا هيدي كل شيء كانت للوف، ما عادش عندي شيء احكي فيها. هلا اكيد ما حاتركهم مش بدي فيهم رايح. هلا شوف قلت لكم اذا دبلوا بعد يومين ثلاثه بكبهم. هلا هيدا كل شيء كان عن اللوف، ما عادش عندي شيء احكي. بس ولا اهين من هيك، ما بدها لا انتروتيان ولا شيء، ما تهتموا. تطلع بالجنينه تاعولتكم تركوها ما تشيلوها لانه النبته حلوه، حتطلع تعمل وردتها، حتعمل الورق البذر تاعولها وحتختفي. لا سقايه لا تعشيب حواليها، لا بدها غذاء لا بدها شيء. فتركوها بالجنينه مش حاملينها على ظهركم ونبته كثير حلوه حتطلع. هلا هيدي دبلانه بس حتشوفوا على الفيديو الورده تاعولتها اجمل. بالنسبه للورد في شغله ثانيه. الورده هلا انا مش شامم ابدا اصلا، بس الورده بتعطي الريحه كرهه كثير مثل اللحم الميت، مثل البلانت كارنيفور. البلانت كارنيفور نفس الشيء. لتعمل اتيري لتجيب الدبان وهول اللي بدهم يعملوا لهم التلقيح تاعولها كرمال البذر. اوكي هيدا كل شيء كان عن اللوف. اوكي هيدي لانه شوي على مي امبر يعني شوي في وشوي شمس، فبلشت تورد هلا. اذا كانت بس على الفي حتورد بعد فتره تاني، بعد اكثر من هيك، يعني اخر شهر 4 تقريبا، مش هلا. هلا نحن اول 4 اول افريل 3 افريل او 4 اليوم ما بعرف. هلا اللي بدي اقوله، هلا ما حقدر اعمل الفيديو هون، بدي اسكم ورقه والورده، بدي اعمل الفيديو ببيروت لانه مستعجل، بدي انزل على بيروت هلا وبلشت تتعتم. بس ما في مشكله. هيدي شو اسمه اللوف، بيسموها بالعربي اللوف او ارون دو بالستين. هي في بيبيها بتطلع بذر وين ما كان بالجنينه، بتطلع وين ما كان. عندي هونيك، عندي هون، عندي هلا شو بدكم بهالمنظر، لانه هذا الربيع هلا بعدين بنعمل تنظيفه. عندي وين ما كان منها، فهلا حقص شوي منها واعمل الفيديو على رواق ببيروت. هيون لان هيدي وردت قبل الباقيين لانه كانت بالشمس. هلا عندي كتير شغل اليوم فخلصت. هلا بدي فرجيكم على وحده مزروعه على مي امر، يعني شوي شمس وشوي في، وطولت لتورد، لتعمل ورده بالاحرى.